Borum. Kurban ayt kutlu olsun. Ya. Barlık dualar okulgan tilektir bäri kabul bolsun, borum. Ula nege jawap tasadın dep? Ha? Ula nege meşittin aldı nege jawap tasadın dep, borum? Ha? Halk nege kirgizip atsın dep? Mına kara, kançama halk tur mına jerde. Mına kara. Ha? Nege jawap tasadın dep? Kançama orun bar mına jerde. Bu Allah'ın uyu go, jigittir. Сендер Ақордан алдында тұрған жоқсыңдар ғой. Пожалуйста, президентті охраняйте. Ақордан алдын жабыңдар, пожалуйста. Үкіметті жабыңдар осылай, депутаттарды қорғаңдар осылай. Алланың үйіне не кіргізіп жатсыңдар адамдарды? Кім, бауырым? Орын жоқ сізде сөйлесіп. Жоқ, орын болған. Мынау не орын міне? Тұр ғой міне. Міне тұр ғой. Бұл қалай ол халықты деген? Сен не Алласың ба, Құдайсың ба? Сен алдында қалай намаз оқимыз, бауырым? А? Кім ашшы, бүйтіп ашшы. Ашпашы. Неге мен деген Алланың үйіне қалай кіргізбейсің мені, бауырым? Сен Алланың үйіне қалай кіргізбейсің мені? Түсінбедім. Жарайды, сабыр етем, бірақ мынау деген болмайды. Бұл деген дискредитация главы государства. Иә, сосын жаңа мына қаншама халық деген мына көрдіңіз ба? Бәрі деген қазір жамандық тілейді президентімізге де, мына үкіметке де барлығында. Осылай жаңа халықтың алдында бүйтіп жауап тасап, Алланың үйіне хотя бы жақын кіргізбен деген кіргізбегендеріңе. Жігіттер бұл күнә болады. Басшыларыңа айтып қойыңдар.